nafasnya masuk ke dada. Kalau bantu efektif, nafasnya masuk ke perut. Jadi perutnya yang mengembang. Ya, paham? Tugasnya kalian benar atau enggak? Bedanya nafas dalam dan nafas perut. Itu yuk. Belum saya cek. Oke ya, kita mulai ya. Seperti biasa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak. Selamat pagi Bapak. Oke, boleh saya cek identitasnya Pak ya? Benar ya Bapak Sutowo? Baik Bapak, di sini saya asisten perawat Haidar yang shift pagi dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Nah, bagaimana perasaannya Bapak hari ini? Apakah masih tersisa ada dahak-dahaknya di tenggorokan? Masih batuk-batuk ya Pak ya? Masih Pak ya. Banyak ya Pak ya. Nah, kadang sering batuk ya Pak ya, sampai lelah ya Pak ya? Benar sampai sekarang. Pak ya. Oke Pak. Nah, di sini saya akan melakukan tindakan asisten perawatan untuk membantu Bapak mengeluarkan dahaknya secara maksimal dan biar mengurangi kelelahan Bapak saat batuk-batuk terus. Nah, ini tujuannya biar Bapak nggak batuk banyak. Nah, sekali batuk langsung mengeluarkan dahaknya itu banyak, itu ya Pak, biar nggak keluar. Kurang lebih waktunya 5-10 menit. Apakah Bapak bersedia? Iya. Oke, kalau begitu ya saya menyiapkan dulu ya cuci tangan 6 langkah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, sudah pakai sarung tangan kalau bisa, atau ya pakai juga nggak apa-apa, karena nanti yang megang pasiennya sendiri atau kita tawarkan gitu ya. Sudah? Di tangan dekatkan alat-alat yang dibutuhkan. Ada tutup pot atau cucinya. Terus ini bengkok, ada alas, ada air hangat dan ada tisu ya. Oke, baik Pak. Bapak sudah nyaman seperti ini. Nyaman nanti itu Pak. Ya. Karena bednya masih belum disiapkan, ya. Nah, posisinya biasanya semipolar ya Pak ya. Coba posisinya semipolar Pak. Kakinya diangkat. Nah, kan bapaknya batuk ya. Iya. Posisinya relax. Nah, gitu ya, semipolar. Kita belakangan biar bisa nyender di sini. Coba para bisnya. Oke, sudah ya. Nah, baik Mbak. Untuk langkah pertama, posisi tangannya Bapak itu yang tangan kanan boleh di atas dada, yang tangan kiri di perut. Nah, itu ya. Bukan hamil ini ya Pak ya. Oke. Tangan satu di dada, tangan satunya ada di perut. Oke. Nanti Bapak akan merasakan saat tarik nafas, perutnya yang mengembung, bukan dadanya yang mengembang. Coba kita latihan dulu ya Pak ya. Nah, latihan dulu. Nah, kalau perutnya yang mengembang, berarti tangan kirinya Bapak akan naik. Nah, gitu ya. Kalau Bapak pakai paru-paru, berarti tangan kanannya yang naik. Itu yang salah. Yang benar berarti yang tangan kirinya yang naik, gitu ya. Atau ini tangannya bebas ya, mau tangan kanan di perut atau tangan kiri di dada itu terserah. Pokok salah satu ada di dada dan di perut. Paham Bapak? Jadi kalau Bapak tarik nafas, tangan kirinya Bapak atau perutnya akan mengembang. Itu ya, tangan kirinya akan kelihatan apa? Maju gitu ya Pak. Paham? Oke, kalau gitu kita latihan dulu ya Pak ya. Kita latihan dulu, coba tarik nafas. Nah, ini Bapak pakai paru-paru. Iya, kelihatan ya tangannya. Nah, Bapak nafas, masukkan ke perut. Jadi ini ya Pak ya, ini ya, lihat saya contohnya. Nah itu, bukan gitu, tapi pokoknya bukan maksudnya yang goyang-goyang ya, tapi emang gitu ya. Nah gitu. Kalau biasanya kalau latihan pada suara abangnya kita latihan nafasnya pakai perut. Jadi Iya, biasanya kalau nyanyi gitu ya. pakai itu ya. Coba Bapak bisa gini nggak? Jadi apa ya? Jadi pas Rendang-rendang ya.
Nah, coba tarik nafas perutnya yang mengembang 1, 2, 3. Nah, itu ya Pak ya, ditahan. Terus hembus. Nah, jadi tarik nafas perutnya yang mengembang Pak. Coba ya. 2 kali tarik nafas ya Pak ya. 2 kali tarik nafas. Sekali tarik nafas, hembus, ditahan, hembuskan. Sekali tarik nafas, tahan, hembuskan. Salah ya. Oh iya benar. 2 kali Pak ya. Oh iya. Baru yang ketiga. Kalau ke yang ketiga Tarik baru nafas, tahan, baru basuhkan Dengan keras. dengan keras. Pak ya, sambil kita latihan lagi sekali lagi ya Pak ya. Coba tarik nafas. Nah, oke, tahan 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tarik nafas lagi 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke, ini yang ketiga ya Pak ya. Kalau yang ketiga ketika ditahan langsung dibatukan gitu ya Pak. Coba tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, batukan. Nah, kayak gitu ya Pak ya. Nah, kita langsung Fotoan temen ya. oke. Kita langsung praktekkan ya Pak ya. Iya. Jadi kita siapkan dulu alatnya, saya taruh di dadanya Bapak. Oke, posisinya semi folder Pak. Iya. Ayo Raya mengaku. Ini saya siapkan dulu di sini. Nanti kalau ada seperti di bibirnya Bapak, saya pakai susu ini. Terus ini bisa dipegang sama tangannya Bapak. Atau nanti saya pegangkan ya Pak ya. Tapi kan Bapak sudah tahu ya, Iya. posisinya gini aja wes. Nah ya itu ya. Saya pegangkan, saya pakai satu tangan ini ya. Ayo Rasul. Kan tanganmu ngono ya pemegangi kan. Sudah siap Pak, kita mengeluarkan sekretnya atau dahannya. Oke, langkah yang pertama, tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pakai itu ya Pak ya, nggak apa-apa. Sekali lagi, tarik nafas, 1, 2, 3, tahan, 1, 2, 3, hembuskan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke, yang terakhir ini ya Pak ya, kalau sudah ditahan, dibatukan. Oke, saya siapkan ini ya Pak ya. Tarik nafas, 1, 2, 3. Belum aku ya Pak ya. Iya, batuknya beneran, jadi ditahan ya Pak ya. Oke. Tapi dah. Tarik nafas. Ini yang ketiga ya Pak ya. Tarik nafas 1, 2, 3. Pasiennya bener sakit ini ya. Oke, tarik nafas 1, 2, 3. Kon, coba, kon. Aku batuk soalnya. Batukan. Yang keras ya Pak ya. Batunya tuh gitu. Nah, kalau keras itu gitu ya Pak ya. Ini kan ditekan. Oke, kita sekali lagi keluarkan ya Pak ya. Silakan tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Yang kedua tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, Duduk diwadahi nafasnya. hembuskan dulu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diwadahi nafasnya. Yang ketiga ya Pak ya, ditahan baru dibasuhkan. Tarik nafas 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3, batukan yang keras Pak. Ini jangan lupa dikasih desinfektan ya dalamnya. Oke Bapak, kita bersihkan dulu. Silakan Bapak minum air hangatnya. Bapak mau dicoba lagi apakah masih ada rasa? Kalau masih ada kita coba ulang. Kalau sudah nyaman atau sudah nggak ada kita selesaikan. Sudah ya Pak ya? Gimana perasaannya Bapak? Nah, ya, Pak, ya. Oke, kalau sudah gitu saya rapikan dulu alat-alatnya. Oke. Nanti kalau Bapak merasa batuk-batuk lagi dan susah untuk mengeluarkan, nanti saya akan kembali lagi ke sini. Tinggal pencet aja tombolnya untuk memanggil asisten perawat atau perawat di rumah sakit ini ya Pak ya. Nanti saya akan kembali kalau Bapak memanggil
Paham Bapak? Oke, ada yang mau ditanyakan Pak? Nggak ada ya. Oke, posisinya siap nggak Bapak? Ada ya Pak ya? Ada selesai. Terima kasih atas waktunya. Semoga Bapak lekas sembuh ya Pak ya. Oke, saya pamit dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Pak. Oke, ada ya. Ada yang mau ditanyakan? Insya Allah tidak. Tidak ada. Kalau tidak ada, silakan belajar dulu sama temennya masing-masing. Kita praktekkan ya. Sama saya langsung nilai juga. Oke. Di luar ya Pak ya, enggak praktek Pak. Apa? Belajar dulu. Kayak tadi itu. Selesai, we. Selesai. Oh. Kan mau aku ngomong, Des. PNU ra iku mari ini.